Ka ali kontoŋ ka bo naŋ Global Rainbow TV Italy bankoo kaŋ. M be diyaamu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ Operation Clean the Roads la, Gambia bankoo kaŋ. Ŋa videolu je le ɲiŋ waatiŋ kono, mennu ye a loŋ ko i be finti kaŋ naŋ, aniŋ tumoo meŋ na a daamutata, musu keebaa jamaa bi jee to, minnu ye a loŋ ko i maŋ diŋolu soto, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara i ye karaŋ dulaa to, i maŋ taa tubaabuduu ka taa karaŋo ke, wo moo jamaalu bi jee to, itelu le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i affecta ɲiŋ kuwo to baake, i be waafuroo la siloo kaŋ puru ka a je ko ka i la dimbaalu ɲiŋ daaɲini noo. Woto a kummaayaata baake, Gambiyanoolu ɲanta a jiibee la le ko, muŋ ne mu solutionoo ti Gambia la problemoo ti. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu, surtout mennu be a loŋ ko i be diaspora kono, ka sii ka kuwo jiibee, ka problemoo ɲiŋ, ka solutionoo ɲiniŋ jee to. A beteyaata baake le puru ka hiina ɲoo la waati wo waatindiŋ, ka kodoo dii ɲoo la waati wo waatindiŋ, a importanta le ka GoFund create ɲoo ye. Bari saayiŋ Gambia taata le, a tambita wo la le, ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, n na problemoolu ɲiniŋ, muŋ ne mu solutionoolu ti, ŋa solutionoolu ɲiniŋ wolu ye, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake. You know, ka ɲoo maakoyi kodoo to, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake, ka GoFund create ɲoo ye, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. Bari wo te ke noo la lasting solutionoo ɲiŋ ti, ka n na problemoolu fix. You know, a tambita le ŋa diyaamu, because Gambia saayiŋ, niŋ i ye a jiibee hani diaspora, niŋ kuu kiliŋ naata direct, m bee ka wuli le rek, ŋa wo kuwo ɲiŋ kirikiri doroŋ. At the end of the day, a ye tambi, doo fanaŋ ye naa, ŋa a kuwo kirikiri, ŋa diyaamu, ŋa ɲoo saba ka a la doroŋ, a ye tambi, doo fanaŋ ye naa. So, m buka solutionoolu ɲiniŋ n na problemoolu la. You understand? Bari hani a tara ko n ka GoFund create moo mennu ye, wo kodoo ɲiŋ niŋ a taata wolu ye, waati le bi jee to wo kodoo ɲiŋ be baŋ na le. Bari n si muŋ ne ke noo, Gambia moolu ye kafu ɲoo ma, i si muŋ ne ke noo puru ka a je ko n na solutionoolu ɲiŋ, koleyaa kuwolu mennu be moolu kaŋ, m be wolu kele noo la ɲaadii le puru wo koleyaa kuwolu ɲiŋ ye bo. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a importanta, relevant issuelu be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ ne. Gambia diŋolu si kacaa noo wo la le, ka a je ko wo problemoolu ɲiŋ wolu ye bo. Bari in sometimes it's very sad, Gambia, mennu be diaspora baŋ, doolu bi jee to i ka diyaamu kuwo doolu la mennu ye a loŋ ko faŋ, a maŋ nafaa soto baake. Kuwo mennu ye a loŋ ko a importanta baake puru ka moolu maakoyi, ka koleyaa bayi bankoo ɲiŋ kaŋ, moolu bi jee to, moolu buka lafi ka diyaamu wo kuwolu la. Anduŋ wo le mu kuu ti mennu ye a loŋ ko ɲanta ka diyaamu i la puru ka a je ko koleyaa kuwo ɲiŋ a ye bayi ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari tooɲaa tooɲaa niŋ ko koleyaa ye bayi bankoo ɲiŋ kaŋ, it's a collective responsibility. A maŋ ke ko mansakundaa dammaŋ ne be a ke noo la. No, you know, hani diaspora fanaŋ daa bi jee le, anduŋ ŋa recognize le ko diaspora be kuwo meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari a maŋ daŋ wo la dammaŋ ka feŋ cika ka a dii moo la, warante ka feŋ cika ka a kii i la bankoo kaŋ jee to. A kummaayaata baake ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti, collective responsibility, koleyaa kuwolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa lasting solutionoo ɲiniŋ i ye meŋ ye a loŋ ko n si kuwolu ke noo puru ka a je ko koleyaa kuwolu ɲiŋ ye bo ɲaama. Because niŋ ŋa Operation Clean the Road ɲiŋ je, moo jamaa le bi jee to minnu ye a loŋ ko i affecta kuwo ɲiŋ kono. Diaspora warante moo koteŋo, i te kodoo dii noo la ɲiŋ moo bee la. Bari n si muŋ ne ke noo puru ka a je ko moolu ɲiŋ fanaŋ, i si baluu kuu ɲimmaa soto, warante moo mennu ye a loŋ ko i bi jee to, i bee si baluu kuu ɲimmaa soto. Ɲiŋ ne mu feŋ ti n na baadiŋolu mennu ye a loŋ ko a importanta baake, ɲanta ka kuwo jiibee. Bari niŋ ko any problem naata doroŋ, m be kodoolu le cika la, m be a dii la, m be ɲina la kuwo la, moo ka a mita ko kuu maŋ tara keeriŋ. Wo le mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, you know, it's important ka ɲoo maakoyi, it's important ka ɲoo ɲaa fita, definitely. Bari ɲanta solutionoo le ɲiniŋ na n na problemoo ye. Because hani a tara ko i ye kodi jamaalu cika i ye a dii moo la, at the end of the day, wo kodoo ɲiŋ be baŋ na le, i be a je la ko a bota problemoo meŋ kono, a be naa duŋ na wo problem kiliŋo ne kono. So, ŋa a miira ko, you know, diaspora aniŋ moo koteŋolu, i bee ɲanta ka kafu la ɲoo ma le, ka a je ko Gambia la problemoo mu muŋ ne ti, mansakundaa la problemoo mu muŋ ne ti, i be a je la ko ŋa kafu ɲoo ma, ŋa wo problemoo ɲiŋ solve, surtout meŋ be dendiŋ na musu keebaalu la mennu ye a loŋ ko i be i la baluwolu soto kaŋ daameŋ to, i be i bondi kaŋ wo dulaalu to, anduŋ selaŋ i be baluu la miŋ to le, ɲiŋ ne mu solutionoo, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Saayiŋ wo solutionoo ɲiŋ be wo ke noo la ɲaadii le, niŋ mansakundaa ye kacaa, i ye dulaa ɲiniŋ i ye, i ye i la businessoolu taamandi, ka i la businessoolu taamandi, ka i la dimbaalu balundi. Bari niŋ ko m be kodoo le dii la i la waati wo waatindiŋ, a beteyaata le de. Bari wo te nte la fee, nte la jeeroo ɲiŋ to, wo maŋ ke lasting solutionoo ɲiŋ ti, because a meeta ɲaa wo ɲaandi wo kodoo ɲiŋ a be baŋ na le. Mansakundaa niŋ diaspora bee ɲanta sii la le ŋa a je ko ɲiŋ musu keebaalu ɲiŋ aniŋ fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko they are, you know, less privileged puru i ye diŋolu soto noo puru i ye taa tubaabuduu karaŋo to, i ye taa university to, wolu be struggle kaŋ ne puru ka i la domoroo ɲiniŋ. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko it's a collective responsibility, anduŋ diaspora ye siyaa soto ɲiŋ to le, ye see soto jee le, ka a je ko bankoo ɲiŋ a ye yiriwaa, anduŋ i be a ke kaŋ ne. Bari niŋ n kafuta ɲoo ma n na problemoolu ye, ŋa solutionoo ɲiniŋ i ye doroŋ, tuma doo be a to a be ke la. Bari niŋ wo maŋ ke doroŋ, a be ke la n ye problemoo le ti. So, fo n si a try le ŋa wo kuwo dundi jee to. Ali abaraka baake.